בעזר השם ירושלמי ברכות דף פ ז, מיר שטייען דף פ ו עמוד ב', פיר שורות אריין אין די ברייט אין די גאר ברייטע שורות, די גמרא האלט אינמיטן א גאנצע שקלא וטריא וואס איז געווען א ויכוח פון די אפיקורסים מיט רב שמלאי, דאס הייסט רב שמלאי האט געהאט געזאגט אז וואו די מינים און די אפיקורסים האבן געהאט א קשיא כאילו פון א פסוק וואס האט געקענט כאילו ווערן מדויק חס ושלום שתי רשויות, כל מקום שפרקו המינים תשובתן בצידם, און אסאך פסוקים איז שוין דערמאנט געווארן, און יעצט איז די גמרא ממשיך, מיר הייבן אן אין די פערדע פון די גאר ברייטע שורות חזרו ושאלו אותו מהו דכתיב כי אלוקים קדושים הוא, פסוק אין יהושע, וואס קדושים איז א לשון רבים, איז חס ושלום שתי רשויות, אמר להן, אין די זעלבע פסוק שטייט קדושים, קדושים המה אין כתיב כאן אלא הוא, המה וואלט געווען אז די המשך הפסוק איז אויך לשון רבים, אבער היות אז די המשך הפסוק איז לשון יחיד, זעסטו אז אוודאי איז נאר דא אחד יחיד ומיוחד. נאך א ראיה, ווייל אין המשך פון די פסוק איז נאכאמאל לשון יחיד, קל קרנו הוא, איז צוויי מאל אין סוף פון די פסוק לשון יחיד, איז אוודאי זעט מען אז ס'איז אחד יחיד ומיוחד. איז וואס איז פשט קדושים? לאמיר זען א מינוט. זאגט די גמרא, אמרו לו תלמידיו רבי, לאלו דחית בקנה. דאס הייסט אז ס'איז אוועקגעשטופט. קנה מיינט מיט א קש האסט אוועקגעשטופט. ולנו מה אתה משיב? און וואס איז טאקע פשט קדושים באמת? אמר רבי יצחק, קדוש בכל מיני קדושות. אז די קדושה פון די רבונו של עולם איז בכל הענינים. אזוי ווי די גמרא רעדט אויס, דאמר רב יודא משום רב אחא הקדוש ברוך הוא דרכו בקדושה. מען דארף גורס זיין דא, הילוכו בקדושה, דיבורו בקדושה, וישובו בקדושה, חשיפת זרועו בקדושה, נורא ואדיר בקדושה. די סדר איז געבויט אויף די פסוקים וואס די גמרא ברענגט יעצט בהמשך, אבער ערשט אין טייטש, קדושה מיינט אפגעזונדערט למעלה מהשגתינו. מ'קען נישט עס אריינשטעקן אז מיר האבן א משל מיר האבן א דוגמא, האבן מיר נישט. מיר זאגן אתה קדוש יעדע אינדערפרי, אז וויפיל די רבונו של עולם איז סומך נופלים און מ'גייט אריין אין נארישע מצבים, אבער געדענק נישט, עס הייסט פארגעסט נישט, אז דער אייבערשטער איז העכער ווי אלעס, אתה קדוש ושמך קדוש, און נאר קדושים קענען זינגען צו די רבונו של עולם, ווייל וויבאלד אז זיי ווייסן דאס, איז זייער זייער משבח זיין איז נישט קיין פחיתות כבוד, וויבאלד אז זייער משבח זיין קומט נישט ווייל זיי מיינען אז עס איז מוגבל צו זייער ציור אין קאפ, נאר זיי ווייסן אז דער רבונו של עולם איז אזוי גרויס אז אפילו סומך נופלים, אבער עס איז העכער ווי השגתינו, איז אין אלע זאכן איז עס איז עס העכער ווי השגתינו, דרכו בקדושה, ווייל דער פסוק אין תהילים זאגט אלוקים בקודש דרכך. דאס הייסט די דרכים פון די אייבערשטער איז לפי הענין דארטן זעט מען אז ס'גייט ארויף אז די רבונו של עולם ווען ער פירט זיך מיט די הנהגה פון מעניש זיין די רשעים און ס'ווערט א קידוש שם שמים בעולם קומט אויס אז די דרכים פון מעניש זיין ברענגט בקודש ס'ברענגט א קידוש שם שמים ס'ברענגט אז די אייבערשטער אז מ'זעט אז די אייבערשטער איז העכער ווי די וועלט הילוכו בקדושה די פסוק אין תהילים דארטן זאגט הליכות קלי מלכי בקודש. זעט מען דארטן די לשון פון הליכות וואס עס גייט ארויף אויף א ענין פון קדושה, מושבו בקדושה אלקים ישב על כסא קדשו, די כסא הכבוד הייסט אויך קדוש ווייל ס'איז העכער ווי אונזער השגה, דיבורו בקדושה וואס שטייט אלקים דיבר בקדשו, חשיפת זרועו בקדושה, די פסוק אין ישעיה זאגט אז באחרית הימים שטייט חשף השם את זרוע קדשו. אז ווען דער אייבערשטער וועט אונז אויסלעזן, וועט עס זיין אזא מין בחינה כאילו דער אייבערשטער האט מגלה געווען זרועו, נורא ואדיר בקדושה, זעט מען פון דעם וואס מען זאגט ביי די שירה, מי כמוך נאדר בקודש, וואס דאס איז א לשון פון אדיר, און דארטן שטייט אויך נורא תהילות, זעט מען דארטן אויך א לשון פון אז אז עס שטייט א ענין פון נורא, זעט מען דארטן אז ס'גייט ארויף אויף די ענין פון קדושה. יא, דארטן שטייט נישט בדווקא די ווארט קדוש, ווייל עס שטייט נישט קדוש, עס שטייט מי כמוך, אפגעטיילט פון אלעס, פלא פון אלעס, אפילו די עושה, בית אהרן טייטשט, אפילו אין עשייה האט דער אייבערשטער מקשר געווען אלע ענינים פון פלא, די אלע זאכן וואס זענען אין די נידריגע וועלט זענען מקושר צו אזעלכע הויכע זאכן, איז די נורא ואדיר וואס מען זעט אין די וועלט איז אויך פון העכערס קדושה. דאס איז געווען א שאלה לגבי קדושה, און די מסקנא איז געווען די לשון רבים ווערט געבויט ווייל אלץ איז בקדושה. זאגט די גמרא, חזרו ושאלו אותו, מהו הן דכתיב, וואס איז פשט אז עס שטייט מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, קרובים איז לכאורה א לשון רבים, אויך אלקים איז לשון רבים. אמר להן, קוק, שטייט נישט בכל קראנו אליהם, כהשם אלקינו בכל קראנו אליהם, אין כתיב כאן אלא בכל קראנו אליו, איז אליו איז ווייטער זעסטו אז אוודאי נאר דא אחד יחיד ומיוחד, אמרו לו תלמידיו רבי לאלו דחית בקנה ולנו מה אתה משיב, פארוואס שטייט טאקע לשון רבים, קרובים, מיר גייען אריבער פ"ז עמוד א'. זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז א גמרא צו געדענקען, אמר להן, אז ס'שטייט דארטן קרובים, קרוב בכל מיני קריבות, אז דער אייבערשטער איז אזוי נאנט צו א איד, מיט אלע אופנים פון קירבה איז דער אייבערשטער נאנט צו א איד, איז די גמרא מרחיב, דאמר רב פנחס בשם רב יהודה בר סימון, עבודה זרה נראית קרובה, ואינה אלא רחוקה, ער זעט ער האט א גראבע יצר, ער קען נאר זען, ווי זאגט מען ער איז צופרידן ער קען זען זיין עבודה זרה, אבער אבער עס איז רחוקה, מאי טעמא, וואו זעט מען אזוי שטארק ארויסגערעדט, ווייל אין ישעיה שטייט בקשר צו די עבודה זרות, ישאוהו על כתף יסבלוה, דאס הייסט, נאכדעם וואס דער מענטש האט זיך פאבריצירט א עבודה זרה, ס'קען נישט גיין, ער דארף עס אויפהייבן און שלעפן נעבעך, ווייל ס'האט נישט קיין שום כח אליינס צו גיין, דער פסוק דארטן פירט אויס ממקומו לא ימוש, ער רירט זיך נישט, און ס'קוקט אויס קרוב, אבער ווי ווייט איז דאס? סוף דבר, דאס הייסט, ווען דער גוי צו דער נעבעך וואס דינט עבודה זרה, אלוהו עמו בבית, והוא צועק, אבער ס'העלפט אים נישט, עד שימות, ולא ישמע, יענער, ולא ישמע ולא יושיע מצרתו, דער פסוק אליינס דארטן פירט אויס אז מען שרייט צו די עבודה זרה, און ס'העלפט נישט גארנישט, אבל הקדוש ברוך הוא נראה רחוק, דאס הייסט, א מענטש קען אמאל האבן אזוי א משהו פון א חלישות הדעת, אז ער זעט נישט, א מענטש זאגט אמאל איך וויל זיך אויסרעדן, איך וויל צוריק הערן איינער וואס הערט מיר אויס, דאס איז די נראית רחוק, די גמרא איז נישט מזלזל אין דעם אז ס'האט א שוועריקייט א מענטש דארף ארבעטן אויף זיך, אבער ווייסט ווי נאנט ער איז, אבל הקדוש ברוך הוא נראה רחוק ואין קרוב ממנו, דאמר לוי, מארץ ועד לרקיע מהלך 500 שנה, ומרקיע לרקיע מהלך 500 שנה, ועובי של רקיע 500 שנה, וכן לכל רקיע ורקיע, אין חגיגה שטייט אפילו מער אויסגערעדט נאכאמאל און נאכאמאל. ואמר רב ברכיה ורב חלביה בשם רב אבא סמויקה, אף טלפי החיות, נאר די עובי פון די אונטערשטע חלק פון די פוס פון די חיות בפני הקודש איז מהלך 500 שנה וחמש עשרה, דאס איז דארטן זאגט ער 515. אזוי ווי די גימטריא פון די ווארט ישרה, מנין ישרה, שטייט ורגליהם רגל ישרה, ישרה מאכט די חשבון איז גימטריא 515. ראה כמה הוא גבוה מעולמו, דאס הייסט, לפי, מיר פארשטייען נישט פונקטליך ווי מען רעכנט דאס אין מספרים, אבער דער אייבערשטער איז אוודאי דערווייטערט און העכער ווי אלעס, גבוה מעולמו. ואדם נכנס לבית הכנסת ועומד אחורי העמוד ומתפלל בלחישה והקדוש ברוך הוא מאזין את תפילתו, שנאמר וחנה היא מדברת על לבה, מען האט אפילו נישט געקענט הערן, רק שפתיה נעות וקולה לא ישמע, והאזין הקדוש ברוך הוא את תפילתה, וכן כל בריותיו, נישט נאר ביי חנה, שנאמר תפילה לעני כי יעטוף, און דארטן שטייט לפני השם ישפוך שיחו, וואס הייסט ישפוך? כאדם המשיח באוזן חברו והוא שומע, וכי יש לך אלוקה קרוב מזה שהוא קרוב לבריותיו כפה לאוזן, וויפיל ס'נעמט צו זאגן אז די אויער זאל הערן, אזוי נאנט איז דער רבונו של עולם צו יעדער מענטש, און אין די מפרשים שטייט אז ס'איז דא צוויי נקודות וואס ווערט דא דערמאנט, א' ווערט דא דערמאנט די עצם זאך אז דער אייבערשטער הערט וואס דו דאווענסט, און צווייטנס ווערט דערמאנט אז דער רבונו של עולם ענטפערט די תפילות פון א מענטשן. אין ביידע זאכן זענען דא א הסתר, און אין ביידע זאכן דער איד וואס ארבעט אויף זיך וועט עס שפירן און זען און לעבן מיט דעם. יא יא. יא, איז די גמרא מרחיב יעצט בהרחבה גדולה אויף דעם ענין. זאגט די גמרא, רב יהודה משום רבי יצחק אמר בה ארבע שיטין, דאס הייסט ער האט געזאגט פיר דרשות ארויסצוברענגען דער נקודה. בשר ודם יש לו פטרון, דאס הייסט אזוי, א מענטש שפירט ער האט עפעס איינער, ער מאכט אים פראטעקציע, ער וועט אים ראטעווען, ער וועט אים העלפן, א פטרון זיינער. אמרו לו, מ'קומט דערציילן פאר די פטרון, נתפס בן ביתך, או, יענעם נעבעך מ'האט אים געכאפט. אמר להם, אני מקיים עליו. ער קומט שרייען, יא, איך וועל אים שוין מצליח זיין ארויסצוראטעווען פון דארטן, וועסט באלד זען. אמרו לו, הרי יוצא לידון. דאס הייסט, מ'האט אים שוין גענומען צו די קומענדיגע שלב, אז מ'פסק'נט אים שוין אויס און מ'קען נישט סתם. ניין, מ'האט געכאפט דעם בן בית פון דעם פטרון, און דער פטרון טענה'ט איך וועל אים גיין ראטעווען, קומט מען זאגן פאר די פטרון, שוין צו שפעט, הרי יוצא לידון. אמר להם אני מקיים עליו, דאס הייסט איך וועל גיין דארטן וואו מ'פסק'נט אים, און איך האב בדין וועל איך אים ארויסנעמען. אמרו לו, ס'האלט שוין נאך שפעטער, הרי הוא יוצא, מ'דארף גורס זיין ליהרג דא, פון די המשך זעט מען פארוואס, מ'געט אים שוין ממש, און דעמאלס קען מען אים שוין נישט ראטעווען. ס'איז שוין צו שפעט, היכן הוא והיכן פטרונו, נו, וואו איז דיין פראטעקציע? אבל הקדוש ברוך הוא הציל את משה מחרב פרעה, הדא הוא דכתיב ויצילהו מחרב פרעה, פרשת יתרו שטייט אז משה רבינו האט געגעבן א נאמען פאר זיין זון אליעזר, גלייך אנהייב, ואלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה, דאס גייט ארויף אז אין פרשת שמות ווען משה רבינו האט געהארגעט די מצרי, ווייל דער מצרי האט געשלאגען א איד, שטייט דארטן אז. עס איז געקומען די שמועה און פרעה האט אים געוואלט הרג'ענען ויברח, שטייט יעצט אין די גמרא שטייט, יעצט גייט שטיין אין די גמרא וואס איז געווען די מעשה אז ער איז ניצל געווארן, אין אונזער פסוקים אין חומש שטייט נישט. וואס איז געווען, שטייט נאר אז ס'איז געווען עפעס א חרב און די אייבערשטער האט אים געראטעוועט פון יענעם חרב. רשי ברענגט, דא רשי ברענגט ירושלמי. זאגט די גמרא, אמר רבי ינאי, כתיב ויברח משה מפני פרעה, ס'שטייט אז ער איז אנטלאפן, שטייט שטייט ויבקש להרוג את משה, און ס'שטייט דארטן אז אז משה רבינו איז געווען דארטן האט אים געוואלט הרג'נען, ואפשר לבשר ודם לברוח מן המלכות? ווי איז טאקע געווען פשט? סתם אנטלאפן? ס'ארבעט דאך נישט אזוי, א מלכות בדרך כלל האט א סדר. אלא בשעה שתפס פרעה את משה חייבו להתיז את ראשו, האט אים געכאפט פארטיג, ער האט געזאגט א שר זאל גיין אפהאקן די קאפ, וקהת החרב מעל צווארו של משה, די וואס איז געשען איז אז די צוואר פון משה איז געווארן אזוי הארט אז ס'איז געווארן שטערקער ווי די שווערד, און מ'איז געגאנגען מיט דעם שווערד, די שווערד האט זיך גאר צובראכן, ונשברה, איז די מענטשן זענען אזוי דערשראקן געווארן אז זיי זענען פארלוירן געווארן די אלע מענטשן, און משה רבינו האט געקענט אפציען פון דארט און איז אנטלאפן קיין מדין. הדא הוא דכתיב צווארך כמגדל השן, זה צווארו של משה. ס'הייסט די, מ'איז משבח אידן אין שיר השירים אז זיי זענען אזוי שיין. רשי ברענגט דאך אויף די אלע שיינקייטן וואס שטייט אין שיר השירים, זייער דרגות, זייער עומק, זייער פנימיות, אויף יעדער זאך, ווי אפגעהיטן זיי זענען. צווארך כמגדל השן מיינט צו זאגן אז ווען א איד האט אזא מין כח אז ווען ס'פאדערט זיך ווערט זיין צוואר כמגדל השן אזוי ווי ביי משה טרעפט מען אז אזוי איז געשען און דאס איז די שיינקייט פון די כח פון א צדיק און דאס ליגט ביי יעדע איד. זאגט די גמרא רבי האט געזאגט אין די נאמען פון רבי אביתר אמר רבי אביתר ולא עוד אז דאס איז נישט געווען די איינציגסטע נס נאר אלא שניתץ החרב מעל צווארו של משה על צווארו של כוסנטרו והרגתו ס'איז גאר אראפגעשפרונגען און ס'האט אים געהארגעט. ס'דא לפעמים אזעלכע סארטן טילים וואס זיי וואס די אויבי ישראל שיקן און ס'פאלט צוריק און ס'הארגעט זיי, ס'איז א ספעציעלע נס. הדא הוא דכתיב ויצילני מחרב פרעה, און ויצילני איז אביסל איבעריג, ס'קען ווערן געטייטשט לי הציל, אבער אנדערע נישט ניצול געווארן, וכוסנטר נהרג. זאגט די גמרא ר' ברכיה קרא עליו אויף אזא מין מצב אז ס'שפרינגט אויף צוריק האט ער געזאגט כופר לצדיק רשע, אמאל אנשטאט דער צדיק ווערט געהארגעט א רשע און ער ווערט א כופר פאר אים, כופר נפש, יא די געלט זאל זיין אנשטאט דעם נפש, ער איז א ר' אבין קרא עליו צדיק מצרה נחלץ או יבא רשע תחתיו, זעט מען דעם מושג צוויי פסוקים וואס ברענגען ארויס שטארק די צווייטע דרגה פון דעם נס, נישט נאר ער איז ניצול געווארן, נאר דער רשע איז געגאנגען במקומו, אזוי ווי אזוי ווי ביי המן איז געווארן ניצול אנשטאט מרדכי, ס'איז זייער אסאך מאל אזא מין מושג, דער חובת הלבבות ברענגט דאס אויך לגבי די מושג, אסאך מאל א גוי אדער נישט קיין בעל בטחון גרייט עפעס צו, און דער צדיק גייט און נעמט עס במקומו, שטייט דארט אין א פסוק, יכין ער גרייט צו, און די צדיק נעמט די גאנצע מעשה אנשטאט אים, ער געט זיך א זעץ אריין און פארטיג. און די זעלבע זאך איז דא, אמאל ס'איז דא דינים מיט סכנות מיט אלעס, צדיק גיט זיך אזא רוק, און דער גוי גייט אריין במקומו, און ס'פאלט אויף אים און ער ווערט געהארגעט. תני בר כפרה, מלאך ירד ונדמה להם כדמות משה, ותפסו את המלאך וברח משה. דאס איז נאך א פשט אז אזוי איז ער ניצל געווארן. ער איז ניצל געווארן ווייל ווייל דער מלאך איז געגאנגען אנשטאט אים. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שברח משה מפני פרעה, נעשה כל אוכלוסין שלו, דאס הייסט אז אלע אלע מענטשן פון ארום פרעה זענען געווארן בעלי מומין, מהם אילמין, מהם חרשים, מהם סומין, אמר לאילמין היכן הוא משה ולא היו מדברים, אמר לחרשים ולא היו שומעים, אמר לסומין ולא היו רואים. ס'איז געווארן אזא מין מצב פון די הפלגה דארט, פרעה האט נישט געהאט מיט וועמען צו רעדן. הוא שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ווען משה רבינו, ער האט געזאגט פאר משה רבינו, האט אים מפסיק געווען, גיי ארויס פון מדין, גיי צו פרעה, מי שם פה על האדם, ומי ישים אילם, דער אייבערשטער זאגט איך בין דאך דער אייבערשטער, איז האט ער אים געזאגט, דו מיינסט אז דו קענסט נישט שטיין דארטן מיט אזא ערל פה, מיט אזא זאך, תמן קמית לך, איך האב דיר דעמאלטס געשטאנען ביי דיר, איך האב דיר געראטעוועט, והכא לית אנא קאים, הדא הוא דכתיב, מי כה' אלוקינו בכל קראנו אליו, אז משה רבינו האט געדאווענט צו די רבונו של עולם און ס'האט זיך איבערגעקערט א וועלט, נישט קיין חרב און נישט גארנישט, איז דא זעט מען אז דער רבונו של עולם איז נאנט צו יעדער מענטש בכל מיני קירבה. יא, רב יודא משום רבי יצחק אמר שיטה אוכרא האט געדרשנט א אנדערע דרש בדומה לזה, בשר ודם יש לו פתרון אמרו לו, מען קומט זאגן פאר די פתרון הרי נתפס בן ביתך, אמר הריני מתקיים עליו איך גיי אים כאפן איך גיי אים ראטעווען, אמרו לו הרי הוא יוצא לידון, אמר להם הריני מתקיים עליו איך וועל גיין צו די דין און איך וועל מגין זיין אויף אים בדין, אמרו לו הרי הוא מושלך למים, דעמאלטס האט ער נישט וואס צו טון, היכן הוא והיכן פתרונו, אבל הקדוש ברוך הוא הציל את יונה ממעי הדגה, הרי הוא אומר ויבא השם לדג ויכה את יונה. יא, דאס הייסט אז מ'איז זיך מתבונן אין די דרשה אז מ'גייט יעצט זען נאך און נאך פון דעם, אז דאס איז איינע פון די שטערקסטע יסודות וואס ברענגט בטחון פאר א מענטש און אזוי ווערט ער געהאלפן, און דאס מיינט קרובים אליו. דאס הייסט, וואס איז פשט אין די גמרא? ווי זאגט די חובת הלבבות אין פרק ב'? ווי איז מפתח דעם מענטשן אז זיין הארץ זאל באמת בוטח זיין אין די רבונו של עולם? אויב ער הערט אויף בוטח זיין בכוחות אחרים ובכוחות עצמו. און ווי הערט מען אויף? ווען מ'איז משווה די השוואה וואס די גמרא זאגט דא. ער זאגט, פארוואס בין איך בוטח אין יענעם? ווייל יענער האט קשרים, ווייל יענער איז קלוג, ווייל יענער האט געלט, די גאנצע רשימה פון זאכן. בסדר, אבער ס'ענדיגט זיך דאך. ער קען פרובירן, און אויב ס'וועט זיין מושלך למים, האט ער נישט וואס צו העלפן אויף דעם. ער איז מוגבל. איז זאל איך זיך בוטח זיין אויף איינעם וואס איז מוגבל, בכל קראנו קרובים לשון רבים מיינט, דער אייבערשטער איז קרוב צו אונז אין אלע מיני קירבה, עס איז קיינמאל נישט דא קיין פראבלעם, אלע אופנים קען דער אייבערשטער העלפן, איז פארוואס זאל איך זיך בוטח זיין על עצים ואבנים, ווען איך קען זיך בוטח זיין דער אייבערשטער וואס איז קרובים. און ווען א מענטש איז זיך מתבונן אין די מחשבות, שפירט ער א נאנטקייט, ער איז זיך מקרב צו די אייבערשטער. ר' יודן בשם ר' יצחק אמר, בשיטה הכי, מיט נאך א אנדערע אופן, הרי בשר ודם יש לו פתחון, אמרו לו ניצוץ בן ביתך, אמר הריני מתקיים תחתיו, אמרו לו הרי יוצא לידון, אמר הריני מתקיים עליו, ווייטער מתקיים מיינט איך גיי אים ראטעווען. אמרו לו, מ'קומט זאגן פאר די פטרון הרי הוא מושלך לאש, וואס קען ער טון? היכן הוא והיכן פטרונו? אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, הציל חנניה מישאל ועזריה, מכבשן האש, הדא הוא דכתיב, עננו נבוכדנצר ואמר, דאס הייסט נבוכדנצר האט אויסגעשריגן, בריחו להון די שדרך מישך ואבד, שדרך מישך ואבד איז די נעמען חנניה מישאל ועזריה אויף אראמיש, געבענטשט איז זייער גאט, ס'איז געווארן אזא גרויסע קידוש השם אז דער אייבערשטער קען ראטעווען פון די פייער ארויס אויך. ר' יודן בשם רבי יצחק אמר בשיטה הכי, הרי בשר ודם יש לו פתרון וכו', דא גייט שוין די גמרא מקצר. ביז עד הרי הוא מושלך לחיות, אז ער איז מושלך לחיות וואס קען יענער טון? אבל הקדוש ברוך הוא הציל את דניאל מגוב אריות הדא הוא דכתיב, אז דניאל האט געזאגט פאר נבוכדנצר נאכדעם וואס ער איז געראטעוועט געווארן, אלוקי שלח מלאכו וסגר פום ארייתא, דער אייבערשטער האט געשיקט א מלאך וואס האט פארשלאסן און פארמאכט די מויל פונעם אריה און ער קען מער גארנישט טון. ר' יודן אמר משמיה דידיה, פריער געווען ר' יודן האט געזאגט פיר דרשות אלע דרשות האט ער געזאגט בשם, און ער האט, די גמרא האט קלאר געזאגט אז ס'איז דא פיר דרשות. ר' יודן בשם ר' יצחק אמר בארבע שיטין, מ'האט מאריך געווען אסאך אין די ערשטע דרשה פון ויצילני מחרב פרעה, אבער קוקסט פארדעם, אלע פיר בשם ר' יצחק, ער האט געענדיגט די פיר בשם זיין רבי, האט ער געזאגט אליינס בשר ודם יש לו פתרון, אם באת לו עת צרה אינו נכנס אצלו. פתאום, אה, ער האט געוואלט צולייגן א אנדערע דערהער, זיין רבי האט געזאגט אלע פיר דרשות ארויסצוברענגען זייער שטארק אויף די רבונו של עולם קען מען זיך בוטח זיין, די רבונו של עולם העלפט פון אלע צרות, און אלע פטרונים מיט אלע אזעלכע מענטשן זענען מורא'דיג מוגבל. יעצט וויל ר' יודן ארויסברענגען א אנדערע דערהער, זאגט ער אזוי, א בשר ודם וואס האט א פתרון, אבער דו קענסט נישט קומען אויף א מאדנע מצב, למשל פתאום קומסט אריין, ס'איז דא א סדר, אלא בא ואומר לו על פתחו של פטרונו, וקורא לעבדו או לבן ביתו, והוא אומר איש פלוני עומד על פתח חצרך. אקעי, כאילו ער שיקט ער לאזט א הודעה פאר יענעם. דער עבד זאגט עס פאר די פאר די פטרון, שמא מכניסו ושמא מניחו, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. אם באת על אדם צרה, ווען ס'קומט צו א מענטשן א שווערקייט, לא יצווח לא למיכאל ולא לגבריאל, אלא לי יצווח ואני עונה לו מיד, הדא הוא דכתיב, דאס איז פשט, כל אשר יקרא בשם השם ימלט, רעד צו די רבונו של עולם, און די רבונו של עולם וועט דיר העלפן, און דו קענסט אלעמאל רעדן צו אים, דארפסט אפילו נישט פונה זיין צו די מלאכים מיינט דאס די עבד און בן ביתו, די מפרשים פרעגן ביי א מכניסי רחמים פארוואס מען זאגט דעם לשון, דארטן איז משמע כאילו מען בעט צו די מלאכים אריינצופירן די תפילה, אבער על כל פנים די גרעסטע חידוש וואס איז דא אין די גאנצע דאווענען איז אז א מענטש קען זאגן אתה. ברוך איז איז א הויכע ווארט אבער אז א איד קען זאגן אתה דאס איז די דאס איז די גרעסטע חידוש קרובים אליו היש לך קרובים אליו גרעסער ווי דעם אמר רב פנחס. שטייט נישט אל. ביי די כי עיני שפחה על יד גבירתה. ס'איז נישט אזוי נאנט. כן עינינו. נענטער שטייט. אל השם אלוקינו, נישט על יד, ס'איז נאך נענטער ווי שפחה מיט גבירתה. אמר רב פנחס עובדא הוה ברב דהוה אומר חמתא דטבריה, אמאל איז געווען רב איז ארויפגעגאנגען פון חמי טבריה, געווען אין חמי טבריה, איז ארויסגעקומען, פגעום ביה רומאי, א קבוצה פון רוימישע מענטשן האבן אים אנגעטראפן אמרון ליה מן דמאן את, וועמען, אה, מן האט געמיינט, מלחמות דארטן, צו וועלכע קבוצה געהערסטו? אמר להון מן דסופיינוס, איך בין פון די סופיינוס, סופיינוס איז געווען דער מושל פון טבריה, און איך בין אויף זיין זייט, וואס דאס האט געווען א גוטע סימן, אה אקעי, ופנינהו, זענען זיי אוועק געגאנגען, זיי געגאנגען לשלום. ברמשא אתו לגביה, פארנאכטס זענען די רומאים געגאנגען צו דער סופיינוס, און זיי האבן נישט געזען אז רב איז פון זיינע מענטשן בכלל, ער דרייט זיך נישט דא, ער איז נישט דא, מען קען אים נישט, האט ער פארשטאנען אז רב האט סתם געהאקט א נאמען, דאס הייסט ער האט משקר געווען אז ער איז פון סופיינוס' מענטשן. אמרן ליה האבן זיי געזאגט פאר דער מושל פון טבריה פאר דער סופיינוס עד אימתי את מקיים אילן יהודאי, ווי לאנג וועסטו נאך גלייבן די מיט די אידן? אמר להון למה וואס מיינסטו צו זאגן וועלכע אידן וואס גלייבן? אמרי ליה וואס איז פגעינן בחד מיר האבן געטראפן א מענטשן אמרן ליה יהודאי מען רופט אים א איד ואמרינן ליה מן דמאן את אמר לן דסופיינוס און יעצט כאפן מיר אז ער האט געזאגט א ליגנט. מיר גייען אריבער פ"ז עמוד ב', אמר להון האט סופיינוס געזאגט ומה עבדתון ליה, און וואס האט איר אים געטון? אמר ליה די ליה פנינותיה, גענוג איז אז מיר האבן זיך אפגעטראגן פון אים, פנינותיה מיינט מיר האבן זיך אפגעטראגן און מיר האבן אים געלאזט גיין. דאס הייסט איך האב גארנישט געמאכט מיט אים, ווייל ער האט אונז געזאגט אז ער איז פון דיינע מענטשן, אבער ער האט ליגנט געזאגט. אמרו להון יאות עבדיתון, האסט גוט געטון אז איר האט אים אפגעלאזט, ווייל אפילו ער איז נישט פון מיין שטוב מענטשן, זאגט די גמרא, אבער אז ער זאגט כאטש אז ער איז פון מיינע מענטשן, און ווען ער וויל זאגן, ער וויל זיך ראטעווען, זאגט ער אז איך בין פון מושל סופיינוס, ס'איז שוין א שטיקל הערכה מיט א כבוד פאר די מלכות, און ס'קומט אים ער זאל ווערן געראטעוועט אלס דעם. פירט אויס די גמרא, ומה מי שהוא נתלה בבשר ודם, ניצול, מי שהוא נתלה בקדוש ברוך הוא לא כל שכן, הדא הוא דכתיב כל אשר יקרא בשם השם ימלט, דאס הייסט אזוי, אפילו אויב ער איז נישט אויף די העכסטע דרגה פון ביטול, און ער האט נאך נישט די די יחוד מיט די רבונו של עולם, אבער ער זאגט כאטש אז ער בעט פון די רבונו של עולם, ער פארשטייט כאטש אז ער זאל זאגן פון זיין מויל בשם השם ימלט, שוין איז ער נאנט, ווייל ער פארשטייט כאטש אז על כל פנים דארט דארף זיין די ישועה. ס'איז אויך עפעס. א מענטש שטעלט זיך דאווענען, בעצם דאווענען דארף ברענגען פאר די מענטשן צו גלייבן אז דער רבונו של עולם פירט אלעס צו די בעסטע, און ביטול מיט אלעס. אבער לאמיר זאגן, ער בעט פון די אייבערשטער, ער וויל א ישועה. ס'איז אויך עפעס. קודש בשם השם, יא, כאטש דו גלייבסט אין די רבונו של עולם, איז דא העכערע דרגות. זאג די, יא, אמר לו אלכסנדרי, עובדא בחד ארכין דהוה שמיה אלכסנדרוס, ס'איז געווען א מושל וואס האט געהייסן אלכסנדרוס, והוה קאים דיין חד ליסטים, ער איז געשטאנען ער איז געגאנגען אפ'פסק'נען איינער פון די יענע חברה פון די רויבערס דארטן, אמר ליה מה שמך? האט ער געזאגט אמר אלכסנדרוס, אמר ליה אלכסנדרוס פני אלכסנדריא, די דין זאגט אז אלכסנדר זאל פטר'ן דעם אלכסנדר פון א עונש, וואס האט ער געמיינט צו זאגן מיט דעם? ווייל אויב מ'וועט זאגן אלכסנדרוס האט מען געגאנגען הרג'ענען איז וועט זיך הערן כאילו מ'האט געהארגעט דעם מושל, דאס אליינס אז דו האסט אזא נאמען איז דא א סיבה אז מ'זאל דיר פטר'ן ס'זאל נישט ווערן קיין חילול כבוד המלכות. ומה אם מי ששמו פירט אויס די גמרא, מה דאך איינער ששמו כשמו של בשר ודם הוא ניצול, מי ששמו כשמו של הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, הדא הוא דכתיב כל אשר יקרא בשם השם ימלט, אידן הייסן עמו ונחלתו פון דער אייבערשטער, א איד הייסט בשמו של הקדוש ברוך הוא, שטייט דאך דארטן כי קללת אלקים תלוי, איז אויב אזוי ס'קומט זיך פאר א איד אז מ'זאל אים ראטעווען מצד זיין נאמען ווייל ער הייסט יהודי. יא, זאגט די גמרא ווייטער, פריער האט מען געלערנט די מושג אז דער רבונו של עולם איז קרוב בכל מיני קירבה, איז אונז האבן אריין געגאנגען דא אז דער אייבערשטער ענטפערט תפילות, יעצט זאגט די גמרא נאך אופנים פון דעם ענין פון קרוב בכל מיני קירבה. רב פנחס אמר בי תרתי, ער האט געגעבן צוויי פירושים, חדא בשם רב זירא וחדא בשם רב תנחום בר חנילאי. רב פנחס בשם רב זירא אמר, בשר ודם יש לו פתרון אם הטריח עליו ביותר, אז ער איז א נכס רופט זיך עס אן. אם הטריח עליו ביותר, נאכאמאל קלינגט ער, נאכאמאל קלינגט ער, נאכאמאל בעט ער. הוא אומר, אשכח פלן דקא מטרחא לי. ער פרעגט כאילו האסט געטראפן איינער וואס איז מיך אזוי מטריח, נע, איך בין אריינגעפאלן מיט א שכן זאגט ער, איך בין אריינגעפאלן מיט א שוועסטער קינד, ער לאזט מיר נישט אפ, ער מאכט מיר משוגע, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא כל מה שאת מטריח עליו הוא מקבלך, הדא הוא דכתיב, השלך על השם יהבך והוא יכלכלך, איז רש"י ברענגט ביי השלך על השם יהבך, זעהסט וואס רש"י זאגט דארטן? אז די שכינה ענטפערט דאס פאר דוד המלך, און די שכינה איז מפציר פאר דוד, בעט פון מיר נאך, דער אייבערשטער בעט זיך ביי א איד, קום בעט נאכאמאל, קום רעד צו מיר נאכאמאל און איך וועל דיר, איך וועל עס טראגען פאר דיר. דאס איז פשט, דאס איז די פשט אין די ווערטער וואס מיר האבן געזאגט בכל מיני קרבות, א נייער פשט. פריער האט מען געזאגט בכל מיני קירבה אז דער אייבערשטער איז נישט מוגבל אין קיין שום זאך נישט, נישט מוגבל אין גארנישט. נאכדעם האט ר' יודא אליינס געזאגט פון זיין נאמען אז ס'איז דא א מושג אז ער דארף נישט גיין דורך מלאכים. בכל מיני קירבה, ער דארף נישט גיין דורך מלאכים. א דריטע זאך בכל מיני קירבה, אז דער אייבערשטער איז נישט קוץ בתפילה פון א איד אפילו ער בעט שוין צום טויזענטסטן מאל, און אפילו ער האט געבעטן פארדעם און ער בעט און ער. יא, און ער בעט נאך פון דעם איד, דער אייבערשטער וויל רעד מיט מיר. נאך א פשט, רב פנחס בשם רב תנחום בר חנילאי האט געזאגט. מען דארף זיין א פגר, יא אזוי האט מען געזאגט אין פוילן, יא פאר דעם איז אין נפגע לשון תפילה, רב פנחס בשם רב תנחום בר חנילאי האט געזאגט בשר ודם יש לו פטרון, ובאו שונאים ותפסו אותו על פתח חצרו של פטרונו, דאס הייסט, לאמיר זאגן, ער איז געגאנגען, ער איז שוין כמעט ביי זיין פטרון ער זאל ווערן געראטעוועט, אבער די שונאים האבן געוואוסט וואו ער גייט זיך באהאלטן און זיך ראטעווען, זענען דארטן געקומען על פתח ביתו. עד דצווח ליה, ביז ער שרייט עד דהוא נפק, יעבור את חרבא על קטלא קטלא, ס'קען שוין א חרב דורכגיין זיין עורף און אים הרג'נען, דאס הייסט ס'איז אסאך מאל דא וואס דער מענטש איז אין אזא שווערע מצב אז ער שרייט שוין צו זיין פטרון אבער ס'נעמט דאך א מינוט צוויי ביז זיין פטרון קומט ארויס, און ביז דעמאלטס איז שוין לאחר המעשה. אבער אבל הקדוש ברוך הוא הציל את יהושפט מחרב ארם ווען ער האט געדאווענט, דארטן שטייט א מעשה אז יהושפט מלך יהודה האט כורת ברית געווען מיט אחאב מלך ישראל אז מען גייט צוזאמען לוחם זיין מיט ארם, מען גייט אים צונעמען דארטן פון רמות גלעד, אבער אחאב האט מורא געהאט און האט משכנע געווען יהושפט אז ער זאל אנטון זיינע בגדים, זאל זיך פארשטעלן אזוי ווי אים, און ער זאל ארויסגיין. ווען זיי האבן געזען יהושפט האבן זיי גענומען דעם חרב און זיי האבן אים געוואלט הרג'נען. און יהושפט האט געדאווענט צו די רבונו של עולם נאכדעם וואס דער חרב איז שוין געווען אינדרויסן און איז געראטעוועט געווארן. און ס'שטייט אבל הקדוש ברוך הוא הציל את יהושפט מחרב ארם דכתיב ויזעק יהושפט והשם עזרו ויסיסם אלוקים ממנו מלמד שלא היה חסר אלא חיתוך הראש. ס'איז געווען אזוי ווי חרב מונחת, ס'דארף נאר דורכשניידן. און וואס האט דער אייבערשטער געמאכט? ויסיסם אלוקים ממנו. ממנו איז טייטש אז מ'האט נאר געדארפט אראפנעמען ממנו, אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט, זיי זענען פארטאן געווארן און זענען אוועק געלאפן, זענען אוועק געגאנגען. יא, ביי די שואה איז אויך געווען אזעלכע, כמה וכמה פעמים האבן מענטשן געהאט אזעלכע סארטן מעשות, ס'איז געקומען עפעס א א רעש גדול ווען ווען ער האט אים שוין געהאלטן ביים אינמיטן הרג'ענען, אוועק געגאנגען, אזוי דער אייבערשטער פירט זיך זיין וועלט אזוי, אלעמאל פירט זיך, נישט ס'איז נישט דא אנדערע זמנים, אלעמאל פאר דער מענטש וואס גלייבט אין דעם און ער לעבט אין דעם מיט א געוואלדיגע רואיגקייט, מיט א רואיגקייט, איז דעמאלטס זעט ער פלא'דיגע זאכן וואס ס'ווערט, זאגט זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. רב זעירא בריה דרב אבהו האט געזאגט אין נאמען פון רב אבהו בשם רבי אלעזר בשם זיין טאטע בשם רבי אלעזר אשרי שקל יעקב בעזרו, דער פסוק פירט אויס שברו זיין האפענונג איז על השם אלוקיו, יא אין זוהר הקדוש שטייט דארטן אז מ'קען שברו אויך טייטשן מיט א שין, אל תקרי שברי אלא שברו די צעבראכנקייט גייט ער אריין און ער האפט מיט דעם צו די אייבישטער, על כל פנים מה כתיב בתריה, נאכדעם שטייט עושה שמים וארץ, און שטייט את הים ואת כל אשר בם מיט די גאנצע, וכי מה ענין זה לזה? ער זאגט אזוי, וואס קומט אריין די עושה שמים וארץ דא? מ'האלט אינמיטן רעדן וועגן בטחון, אינמיטן גייט מען א גיי אריבער א נושא די אייבישטער באשאפן די גאנצע וועלט, לכאורה אלוקי יעקב בעזרו וואלט געדארפט יעצט רעדן ווי דער אייבערשטער האט געהאלפן פאר אידן, נאר די פשט איז, אלא בשר ודם יש לו פטרון שולט בפרחיא אחת ואינו שולט בפרחיא אחרת, דער מחוז איז ער מושל, אויף די אנדערע מחוז איז ער נישט קיין מושל, אפילו תימא קוזמא קלתא, דאס הייסט אז לאמיר זאגן אז א מלך אויף די גאנצע וועלט, שולט ביבשה, שמא שולט בים, אוודאי נישט, אבל הקדוש ברוך הוא שולט בים ושולט ביבשה, ומציל בים מן המים וביבשה מן האש, הוא שהציל את משה מחרב פרעה, הציל את יונה ממעי הדגה, חנניה מישאל ועזריה מכבשן האש, ודניאל מבור האריות, הדא הוא דכתיב, עושה שמים וארץ את הים ואת כל אשר בם, וואס א המשך פון פריער. שברו על השם אלוקיו, וואס וואס האט ער צו מורא האבן אלעס? ס'איז דא זייער אסאך מאל מענטשן, מ'דארף זיך אויסלערנען ווי צו ענטפערן, שדכנים וואס זיי זאגן אז דו וועסט נישט נעמען דאס, וועט נישט זיין גארנישט. אז דו וועסט נישט שליסן היינט, וועט נישט זיין גארנישט. אז דו וועסט נישט נעמען דעם תור, מען זאגט א תור, ס'איז פרנסה, ס'איז א צווייטע זאך, און א דאקטער, ניין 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 ניין, מוזט נעמען יעצט, ניין אבער יעצט דאווען איך, ניין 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 אבער וועסט נישט נעמען דאס וועסטו גארנישט האבן. א רואיגע שמייכל, איר זאלט האבן אסאך הצלחה. ער איז דערשראקן, עושה שמים וארץ, את הים ואת כל אשר בם. זיי מיר נישט מאיים נישט מיט קיין זמנים און נישט מיט קיין מציאות'ן, וועלכע מציאות? וועמענס מציאות? ס'איז דער אייבערשטער'ס מציאות, גיי דיר פון דאנעט. יעדן מאל, אה! ס'ווערט א נייע מין פענסטער וואס איז נישט געווען און וואס האט נישט געקענט געבארן ווערן, פארדעם דארף שטיין דארטן. אמר ר' תנחומא, מעשה בספינה אחת של גוים שהיתה פורשת בים הגדול, א ספינה איז ארויסגעגאנגען, והיה בה תינוק אחד יהודי, עמד עליהם סער גדול בים, ס'איז געקומען א גרויסע שטורעם און ס'איז געגאנגען צובראכן ווערן דעם שיף, ועמד כל אחד ואחד מהם והתחיל נוטל יראתו בידו, ער האט ארויסגענומען פון דעם פון דעם דארטן פון זיין פעקל זיין יצר הרע'לע, וקורא, און גערעדט צו זיין יצר הרע, ולא הועיל כלום, כיוון שראו שלא הועילו כלום, אמרו לאותו יהודי, האבן זיי געזאגט פאר דעם יונגעלע, פאר דעם יונגען דאס, בני קום קרא על אלוהיך, זיי האבן פארשטאנען, ששמענו שהוא עונה אתכם כשאתם צועקים אליו, והוא גיבור. מיד עמד התינוק בכל ליבו וצעק וקיבל ממנו הקדוש ברוך הוא תפילתו ושתק הים, כיוון שירדו ליבשה ירדו כל אחד ואחד לקנות צרכיו, יעדער איינער איז געגאנגען איינקויפן דארטן וואס ער האט דאך געגאנגען צו א יבשה כדי צו איינקויפן צו אנקומען ערגעץ, אמרו לו לאותו תינוק לית את בעי מזבן לך כלום, דו דארפסט נישט גארנישט איינקויפן, מען זעט אז ער איז רואיג, ער קומט אן צו די יבשה, פארוואס גייסטו נישט איינקויפן? אמר להון מה אתון באים מן אנן אכסניא עלובה. ער האט זיי כאילו געזאגט, איך בין נאר א גאסט דא, און איך ווייס נישט, איך קען גארנישט דא, וואס ווילט איר פון מיר? וואס ווילסטו פון מיר? אבער ער האט זיך אנגערופן, אכסניא עלובה, וואס ווילסטו פון א צעבראכענע אורח, איך בין א פרעמדער דא. אמרו לו, את אכסניא עלובה? אינון אכסנין עלובה, וואס איז אלע, אלע פון אונז זענען, אינון הכא ותאוותהון בבבל, ס'איז דא אזעלכע וואס מיר זענען דא, אבער זייער עבודה זרה איז אין בבל, תאוותהון מיינט זייער יצר הרע דא, איך בין דא, און זייער אפגאט איז דארטן, אינון הכא ותאוותהון ברומי, איז מיר זענען אורחים, א אורח מיינט איינער וואס איז נישט אין זיין פלאץ און לאו דווקא קען זיך עצה געבן, אזוי ווי א מענטש וואלט געזאגט אזוי, איך קען נישט די שפראך דא, איך קען זיך נישט א עצה געבן דא ווייל איך קען נישט די שפראך. איז דא אלע פון אונז זענען אורחים, ווייל אונזער עבודה זרה איז אין א צווייטע פלאץ, איז מיר האבן נישט קיין וועג אפילו צו רעדן ווען מיר זענען דא. ואינון הכא ותאוותהון עמהון, ס'איז דא אזעלכע וואס זייער עבודה זרה איז מיט זיי, ולא מהנן להון כלום, עס העלפט זיי גארנישט, אבל את, כל אהן דאת אזיל אלהך עמך, וואו דו גייסט איז די אייבערשטער מיט דיר, און דו קענסט רעדן צו די רבונו של עולם, און דו ביסט אזוי, ביסט נישט קיין גאסט דא, דו קענסט די שפראך, אזוי ווי מען וואלט געזאגט, הדא הוא דכתיב, כהשם אלקינו בכל קראנו אליו. שוין, לאמיר אפשטעלן דא.